A just yn syml iawn, just edrych ar os oedd y crest efo drai goch yn nhw neu ddim. Os oedd yn deud Clwb Pel-Droed, Wrexham FC, AFC, dyn nhw. Neu os oedd o just yn deud Wrexham AFC, neu just Clwb Pel-Droed Wrexham. So nes i graffia ar y stwff mae gyd. So os nhw yn Gymreig, oedran y clwb, os nhw yn effeithio pethau, beth oedd yn y logo, oedd o'n drai goch neu oedd o'n rhywbeth diwylliannol, lleol. Shwmai pawb a croeso i ymchwil ar y Gweill gyda fi, eich cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Beth Jones, ymchwilydd PhD o Mhrifysgol Bangor, yn ymuno â ni i drafod ei phrosiect PhD sy'n edrych ar hanes pêl-droed yng Ngogledd Cymru. Mae ymchwil Beth yn ystyried pynciau fel cenedl, hunaniaeth a chymreictod, ond ogystal â'i gwaith doethurol, mae Beth yn chwaraewr pêl-droed yn Ynys Môn ac yn gweithio fel llysgennad i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Beth. Mae Beth, sydd wyt ti? Dwi'n iawn, diolch, bore da. Wel, diolch yn fawr iawn am ddod. Mae'n hyfryd i gael di ar y podlediad. Dwi wir yn edrych ymlaen ac glywed mwy am hanes pêl-droed yng Ngogledd Cymru a sut mae'r ymchwil yn mynd. Ond cyn i ni ddechrau ar dy waith, dyn ni'n dechrau pob pennod o ymchwil ar y Gweill gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. Felly, sut mae dy wythnos wedi bod yn ymchwilio, beth wyt ti wedi bod yn wneud, os yna unrhyw heriau wedi codi, jyst sut mae peth yn mynd. Mae wedi bod yn wsos diddorol i fi. Mae wedi bod yn mis neis, mis Medi, really. Oedd y haf bach yn brysur neu pethau gwahanol, felly dwi wedi mwynhau gallu ista neu bach o waith, really, mis Medi. Wythnos yma, dwi wedi bod reit i fewn i'r adolygiad llenyddiaeth. Dwi'n ffeindio bod fi'n pigo nôl ag allan o hwnna ar y funud. Diolch yn peth mwyaf hwylus yn y byd i wneud adolygiad llenyddiaeth. Swn i'n meddwl, sa neb yn dim y hoff peth i neb, really. Ond da ni'n gorau wneud hi. So, dwi'n pigo mewn ag allan ni hwnna a hefyd cael... Mae yna dipyn o cyfarfodydd wedi bod wsos yma. Peth yn pigo fyny yn Bangor. Gennym ni Gweill hanes yn Bangor mis Hydref. A dwi'n gwneud sgwrs wsos nesaf i grŵp hanesyddol Dyffryn Ogwen. Felly bod yn paratoi am hwnnw, ges i cyfarfod efo Mari sy'n gorchwilio'r prosiect ddoe. Felly lot o sgwrsio, lot o planio. So bach o mix o sos, really. A mae mis Medi yn dod fel rhyw fath o sioc to the system, ond ar ôl haf hir, achos yn y prifysgol, ni wedi bod bant ers. Nid bant achos ni ddim yn cael gwyliau yn wneud PhDs, really. Ond mae'r prifysgol wedi bod yn tawel ers mis Ebrill. A nawr mae israddedigion yn dechrau dod nôl, a mae pethau just yn... dechrau mae bwrlwm yn dod nôl, ond mae'n... Yndi, yn hollol, Ti'n mynd i fewn, sort of, adag ha, a mae yna neb yna, mae fatha. Mae yna neb yn yr adeilad, ond i bai ni, really. A wedyn, es i fewn ddoe am cyfarfod, a dyna yn lle parcio, a pobl bod man, a myfyrwraig yn gofyn lle oedd adeilad yn rwla. Mae'n teimlad hollol wahanol dod at mis Medi, ond actually dwi'n ffeindio fod yn helpu mewn ffordd, achos bod pawb o'ch gwmpas chi yn dechrau gwaith eto. Mae'n bach o teimlad diddorol, really. Dwi wedi bod yn siarad â couple o bobl yn diweddar, a maen nhw i gyd wedi dweud bod yr haf yn y prifysgol yn just teimlo'n really fel lle rhyw fath o liminal space, lle does neb o gwmpas. Ti just ar dy ben dy hun am wythnosau. Mae wedi bod yn reit rhyfedd. Gyda fi nawr, wy'n dechrau gwaith maes, so wy'n treulio lot o amser mewn ysgolion a cyfarfod ag athrawon, a mae'n really ddiddorol So, dwi ddim yn mynd i ddweud bod i'n gen fi genus, bod nhw wedi cael 6 wythnos bant. Mae lot mwy o egni gyda nhw na beth sydd gyda fi. Ti'n mynd gael yr un switch off na pan ti'n just gweithio trwyddo. Ti dal i teimlo'n eog, even os ti yn cael bach o gwyliau yn ystod y ha, ti ddim yn cael switch off yn hollol, really. O'n i'n teimlo fel hynny. Na fi. Ges ti amser bant, ddo?
ges i, god, o'n i efo lot yn mynd ymlaen, really, ond es i allan i'r Swistir am Euros, a wedyn, 3 diwrnod wedyn, o'n i fyny yn ynysoedd Orkney, fyny yn yr Alban, yn chwarae ffwtbol. Efo gemau yn ynysoedd. So oedd o kind of fatha cael gwyliau, ond o'n i hefyd yn hanner gweithio tra ni yna, achos pan ni'n ei yn y Swistir, oedd yn gwyliau i fi a dad i mynd allan na, just i watch y ffwtbol, ond ond na gymaint o'r wasg yna, oedd a gymaint o pethau mynd ymlaen, ac wrth gwrs pwnc y prosiect. O'n i ar radio'n trafod pethau just achos bod yn mynd ymlaen yr haf yma. So, doedd o'm yn fatha hollol amser gwyliau, ond ges i bach mwy o... O ti'n gohebu ond ar gyfer y Coleg Cymraeg? Nes ti rhyw fath o take-over pan o ti yn y Swistir? Do, nes i wneud y take-over yn y Swistir. Oedd hwnna reit neis, achos o'n i'n ffeindio bod y diwrnod yna, oedd o'na gymaint yn mynd ymlaen. Oedd o bach yn sort of overwhelming bod na, really. Oedd yna lot i cymryd i fewn. So oedd actually yn golygu bod fi'n cymryd y ffôn allan a cymryd lluniau a just cael chydig o momentau i just... Dwi'n gwybod sut i disgrifio fo, really. Just i stopio am eiliad a wneud recordiad bach, neu tynnu llun bach, a just cymryd o'i gyd i fewn. Oedd o'n kind of... oedd o fatha gweithio pa tra ni yna, ond oedd o hefyd yn ffordd i mi just stopio a sbio o gwmpas a pethau. So nes i sort of mwynhau wneud o yn diwedd. Kind of fod yn mwy kind of presennol efallai, just yn, achos mae like lot o... Yeah. Mae lot o, like, mae kind of hyper-stimulating bod mewn sefyllfa fel na, ond fe. So mae'n kind of cael job bach i kind of helpu ganolbwyntio rhywbeth, yn siŵr o fod basa hwnna'n helpu. Do, yn hollol. Hynna'n union. Oedd o just yn rhoi rhywbeth i fi canolbwyntio a just stopio, cymryd pethau i fewn, bod yn presennol. So ni reit ffodus yn diwedd, dwi'n meddwl, cael profiad yna. Wedyn, obviously, fedrai just safio'r holl recordiadau wedyn ar fy ffôn i, so felly gennau wedyn just yr holl diwrnod kind of thing, just yn y ffôn, so mae'n reit neis, ie. A mae gofio'n dda hefyd. A ges ti dydalu amdanyn nhw, so mae'n gweithio mas. Bonus, ie. Ie, fath o working holiday, oedd that. O'n i'n ceisio wanglo, os oes modd i fi cael fy nhalu i mynd rhywle fel Benodom. Siwr o fod dwi'n gallu gwneud rhyw fath o anthropology yn Benodom neu rhywbeth. Sy'n yn licio cael y cais, dwi'n meddwl. Sy'n yn licio chwerthin oedd yna. So, dydys ti bod ti wedi mynd i ffwrdd gyda'r pêl-droed, a dyna beth yw cynnydd maes ymchwil ond fe. So, ti moyn esbonio tipyn bach am beth wyt ti'n ymchwilio, cynnydd pa fath o prosiect yw hi? Mae hwn yn doethuriaeth sydd wedi gael i creu am fod na gap yn y pwnc, i fod yn wir. Felly, da ni'n edrych ar, y teitl, really, ydy Pel-Droed yng Ngogledd Cymru, edrych ar hunaniaeth, cenedl a'r cof. Yn benodol, ar ôl i'r ail rhyfel byd, mae adeg y rhyfelau bach yn wahanol hefo sut mae Pel-Droed yn gweithio. Mae hwnna'n sort of pwnc i hun. Mae yna bach llenyddiaeth yn bodoli yn astudio'r adeg yna gen Martin Jones, sydd lawr ochr de. Felly mae yna bach o llenyddiaeth yn trafod adeg yna ac hefyd ardal Pel-Droed yn y de, Caerdydd, Abertawe, clybiau mawr yna. Felly mae'r prosiect yma yn wir isio ffocysu ar Gogledd Cymru, i roi bach o balans, really, yn y llenyddiaeth, ond hefyd i ddangos pa mor fawr mae Pel-Droed i bod yn hanes Gogledd Cymru, yn enwedig yn ffurfio pethau fatha hunaniaeth. Mae gennym ni llefydd fatha Wrexham, mae hwnna wedi mynd yn peth mawr ar funud, dim just y Pel-Droed, ond oedd y rhaglen ar Disney Plus yn trafod hanes yr ardal, pobl yn mynd efo teuluoedd, lot o pethau pynciau gwahanol yn dod i fyny allan o hwnna. Ond dwi di bod yn edrych ar clybiau lleol, sut mae pobl yn ffurfio hunaniaeth lleol a hunaniaeth Cymraeg drwy'r clwb Pel-Droed, really, a'r logos a y kit a be maen nhw'n ddangos, be maen nhw eisiau ddangos i bobl eraill neu hunan.
sut mae hynny wedi helpio ffurfio hunaniaeth Cymraeg, a hefyd sut mae cenedl wedi effeithio profiadau pobl o fewn y hunaniaeth yna. Felly fe gennau oral interviews, fyddai'n trafod efo pobl sut maen nhw wedi cael profiad ohono fo. Felly hynny ydy'r kind of cliff notes o'r project, really. Ie. Fe na lot o pethau mynd i flaen i fo, really. A bach o mix. Mae'n swnio rili ddiddorol. Mae'n swnio fel fod ti'n defnyddio pêl-droed mewn kind of vehicle i drafod kind of diwylliant Gogledd Cymru yn fwy. Yn enwedig rhywun sy'n dod o de. Yn diweddar, wedi gweld lot mwy am Gogledd Cymru yn y newyddion, yn enwedig gyda'r Ryan Reynolds a Rob McElhenney gyda'r Wrexham. Mae wedi bod mwy o momentum ar y foment, so mae'r pwnc ma'n kind of teimlo'n kind of eitha kind of cyfoes, ond mae'n kind of siŵr o fod mewn adeg really ddiddorol i kind of dechrau kind of gwaith fel hyn. Yn enwedig hefyd ti wedi bod yn sôn am cenedl like, gyda'r Women's Euros. A mae'n teimlo fel rhywbeth sydd yn really gyffroes ac yn like, siŵr o fod bod pobl gyda barn i drafod gyda ti nawr. Ie, yn union. Mae wedi bod yn help, actually, cael yr Euros yn digwydd. Swn i efo nodiadau o pobl sy'n ni'n licio cael cyswllt efo, a mae yna lot o pethau wedi dod allan, rhaglenni, fyddai'n trafod wedyn stwff sy'n pobl yn gallu gwylio. Mae wedi dod yn amser dda, coincidence o'r peth, really, bod wedi bod yn amser dda i wneud y prosiect. Mae pobl eisiau trafod y pwnc ar y funud, am gwybod bod lot o pethau gwahanol yn mynd ymlaen. A hefyd, dwi'n meddwl mae yna lot o sgwrsiau amdan hunaniaethau ar y funud. Dwl a Pel-Droed merched, fydd hwnna'n darn mawr ohono fo, ond dim just yn y tîm cenedlaethol, ond hefyd yn lleol. Mae yna lot o sgwrsiau wedi bod yn mynd ymlaen. Mae'n neis i mi gael edrych ar hyn. Dwi wedi chwarae Pel-Droed merched yn lleol ers o'n i'n hogan bach, ond mae angen rhoi pethau lawr ar bapur yn wir. Dos na ddim pethau na Fian y Lyned sy'n gweithio efo'r coleg dod â llyfr allan am yr Euros blwyddyn yma, a hwnnw oedd y llyfr cyntaf mewn print i even trafod am Pel-Droed merched yng Nghymru. Felly mae'n moment really arbennig, dwi'n meddwl, i Pel-Droed yng Nghymru. Felly mae angen just rhoi pethau lawr ar papur. Yn bendant. Hoffwn ni'n mynd i kind of sôn mwy am y kind of gwaith ei hun a beth ti wedi darganfod hyd yn hyn, ond rather beth sydd gyda ti hyd yn hyn. Ond hoffwn ni just kind of cymryd munud i kind of gofyn am dy kind of gysylltiadau. Like, wy'n gwybod fod ti'n chwarae pêl-droed, ac wrth gwrs ti'n dod o Gogledd Cymru, ond beth yw dy kind of gefndir di gyda'r pwnc? So mae'r efallai gwaith academaidd o'r blaen, a hefyd, like, dy kind of cysylltiad personol gyda pêl-droed. Efallai mae rhywbeth gen i fi ddweud hwnnw. Ie, yn personol alla, mae Pel-Droed wedi bod yn rhan o bywyd fi ers o'n i'n hogan fach. Mae dad yn fan masif o Cymru a Man U, tîm lleol Bangor. Mae o'n football nuts, sa'ch ni ddeud. Oedd yn anoddach i fi fel merch, rhaid fi ddeud, pan o'n i'n hogan ifanc. Fi fysa'r unig hogan eisiau chwarae Pel-Droed yn yr ardal lleol. Felly o'n i'n chwarae efo'r hogiau tan nath nhw ddeud bod fi'n gael ddim mwy. Oed 11 neu beth fel la. O'n i'n lwcus o gen i fi athrawes yn ysgol uwchradd nath helpu fi, a nath i just dweud, mae'n iawn, gei di just chwarae Pel-Droed, dio moch, gawn ni kick about a five-a-side ar amser cinio dy llun, a nawn ni cael ymlaen. A wedyn eisi bach well wedyn yn ardal Bangor pan ni bach hun. O'na tîm yma na, ond diom wedi bod yn hawdd o gwbl. Wedyn dwi wedi cystadlu wedyn yn gemar ynysoedd, dyna pan o'n i yn Orkney blwyddyn yma. Mae hwnna'n profiad arbennig, mae'n gret. Lot o pobl ddim yn gwybod be di'r gemar ynysoedd. Lot o pobl yn Ynys Môn hyd yn oed. Ond basically, da ni'n mynd allan i cynrychioli Ynys Môn mewn fatha mini-Olympics. So ynysoedd ar draws y byd yn dod at ei gilydd, os maen nhw o dan nifar specific, dwi'n cofio'r rhif, o poblogaeth yn yr ardal, geith nhw dod allan. Felly gennym ni pobl fatha Orkney, Guernsey a Jersey, Isle of Man,
A wedyn mae yna tîm o Bermuda a llefydd fel las. Mae'n profiad amazing, really. Just trwy'r Pel-Droed, mae'n ffantastig. So yn personol, mae'n naturiol i fi cael trafod ffwtbol, ond o'n i'n lwcus cael gorchwiliwr yn y prifysgol oedd yn gwybod hyn. Y weithiau, ti'n gorau kind of agor i fyny i'r staff weithiau, iddyn nhw'n gwybod pwy wyt ti, be ti'n licio. Felly nes i modiwl hefo hi, dwi'n meddwl pan o'n i'n isradd, oeddwn ni'n trafod topic nationalism. Felly, modiwl really diddorol, a achos oedd y gorchwiliwr yn licio ffwtbol fyd, Mari, nath i roed cwestiwn pa oeddwn ni'n neud fel fel diwedd y thing yn essay yn deud what connections between football and national identity, rhywbeth fel la. So nes i, na i wneud thing ar gyfer hwnna, a nes i'n enjoyo fo'n llwyr. A ges i marc iawn, a Mari'n mwynhau o, felly nath hwnna sticio efo hi. Wedyn nes i fewn i MA, a nes i penderfynu fatha project MA, nes i gofyn am y tîm NFL, y Dallas Cowboys, so American football, right, in America. Hollol random. O'n i just yn lyfio fo, then oedden nhw tîm mwyaf o'na Forbes, erthygl Forbes yn deud the most valuable sports team in the world am fatha'r 5 blwyddyn dwytha o the Dallas Cowboys. Felly, es i edrych ar hanes nhw, o be maen nhw'n kind of dangos i pobl. Y Dallas Cowboys a na hanes o lot o pethau gwahanol yn mynd ymlaen yn Dallas. Felly, es i fewn i hwnnw a just edrych ar sut oedd chwaraeon mewn hanes yn deud gymaint am y lleoliad oedden nhw'n dod o, be oedden nhw'n sort of dangos i'r byd, be mae pobl yn prynu i supportio'r tîm, be maen nhw'n kind of by proxy o supportio hwnnw, be arall oedden nhw'n supportio. A ges i ffeindio'n hollol diddorol. A hwnnw nath really, dwi'n meddwl, roed syniad i Mari kind of gael fi yn involved efo'r prosiect yma. Nath hi at y Coleg Cymraeg efo'r prosiect, efo'r syniad, a deud, ydych chi'n ffit dda i wneud y prosiect yma. So ni'n andros o lwcus, really, just bod y timing yn gret. A rhywbeth o'n i'n hollol mwynhau. O'n i'n gwybod o'r blaen, so ni'n gallu clymu hanes a chwaraeon at ei gilydd, really. O'n i'n gwybod bod hynna'n bosib tan ni'n kind of neud yr MA. So nes i just sort of disgyn i fewn i'r peth, really. Mae pethau just yn roli at ei gilydd ac yn, wedi bod yn lwcus ofnadwy. Fel rhyw fath o aside, dwi just eisiau kind of pwynt y mas, os dwi wedi cofio'n iawn, ros ti dal yn gorffen yr MA yn ystod, wel, wrth i ti ddechrau'r PhD? So sut, nes i... oedd o bach yn overwhelming. Da ni'n deud y gair overwhelming lot yn y sgwrs ma, ond oedd o. Nes i ddod i'r cyfarfod gyntaf na efo'r coleg, a dwi'n meddwl nath Don Phillips gofyn i fi, be di'r peth gyntaf ti am wneud felly yn y prosiect? Nes i ddeud, dwi'n gwybod, dwi angen gorffen yr ML gyntaf. Dwi'n i heb roed hwnna i fewn. Erbyn diwedd y mis, o'n i'n iawn, ond oedd o'n adeg andros o overwhelming, ond yn y ffordd gwell. Oedd blwyddyn nôl na, mae hwnna'n just rhyfedd, ond fe. God, mae di hedfan. Yndi, mae di hedfan yn hollol. So, ni wedi bod yn sôn am Cymreigdod, right? Fel mae Cymreigdod yn dod lan yn kind of sut wyt ti'n trafod ymchwil, a hefyd mae'r ymchwil ei hunan yn sôn am masculinity, femininity, Welshness, mae pethau fel yna. So, sut wyt ti'n mynd ati gan y gasglu o'r data? Wyt ti'n gwneud cyfweliadau gyda pobl, sut wyt ti'n mesur o Cymreigdod efallai? So fyddai'n cyfweliadau at pobl, ond hefyd nes i ddechrau efo, dwi'n licio edrych ar pethau efo symbolaeth. Felly mae rhywbeth dwi wedi bod yn wneud yn y wythnosau diwetha oedd nes i penderfynu casglu data o pob tîm lleol dros Gogledd Cymru. Da ni'n ffodus ofnadwy, mae yna Cymru Leagues football app sy'n gret. Mae rhywun wedi dilynio fo fel bod bob diwrnod fedri di agor yr app a gweld pa gema
ffwtbol sy'n mynd ymlaen ar draws Cymru bob diwrnod. So ti'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, mae gennych chdi enw'r tîm, y logo, y line-ups, mae'n reit sort of proffesiynol, mae'n gret, fatha fan. Ond hefyd, mae wedi bod yn gret i fi, achos nes i just casglu'r data o hwnnw. A nes i penderfynu yn gyntaf i edrych ar y pethau mwyaf obvious mewn ffordd, achos weithiau dyn ni'n cymhlethu pethau, gormod dwi'n ffeindio. Ond mae rhywbeth fatha Pel-Droed a chwaraeon yn rhywbeth reit visual, yn rhywbeth dyn ni'n edrych ar mwy na darllen amdano fo'n mwy na dim. Felly nes i penderfynu yn gyntaf edrych ar logos y clybiau a'r crests oedd ar y kit y pethau. Felly, a just yn syml iawn, just edrych ar os oedd y crests efo drai goch yn nhw neu ddim. Os oedd yn deud Clwb Pel-Droed, Wrexham FC, AFC, dyn nhw, neu os oedd o just yn deud Wrexham AFC, neu just Clwb Pel-Droed Wrexham. So nes i graffio ar y stwff mae gyd. So os nhw oedd yn Gymreig, oedran y clwb, os oedd yna'n effeithio pethau, beth oedd yn y logo, oedd o'n drai goch, neu oedd o'n rhywbeth diwylliannol, lleol. Lot o bontyn, mae pobl yn licio rhoi pont yn y logos o'n i'n ffeindio. Felly nes i dod allan efo stats, o'n i'n gwybod beth really sy'n i'n ffeindio, nes i dod allan efo stats yma, lle o'n i'n gweld bod nes i wneud y wedyn i fewn i fel Ynys Môn, Gwynedd, Sir Fflint, Sir Dimbych, fatha ardal regional mwy fel yna. A dyn, nath o ddod allan bod yr ardal hefo'r y nifer lleia o dreigiau goch yn y logos oedd Gwynedd. A ni wedi syni ar hwnnw, achos nhw oedd yn defnyddio'r iaith Gymraeg yn y logos y fwyaf, ond oedd nhw'n defnyddio'r Gymraeg goch y lleia. A fel o'ch chi'n mynd mwy tuag at ochr Wrexham, o'na mwy o dreigiau goch, ond llai o iaith Gymraeg. Felly nath o ddod allan efo stats odd ma, ond yn Gwynedd oedd nhw'n licio defnyddio symbolaeth lleol yn lle y drai goch, so oedd o'n rhywbeth pont neu gymaint o stwff gwahanol, really, ond pethau lleol. Felly fan'na dwi wedi dechrau i weld be oedd y stats yn deud, a wedyn be na'i wneud wedyn ydy mynd allan a gofyn wrth bobl sut mae hynna'n sort of neu chi teimlo, neu ydych chi'n gwybod pam mae hynna. Ydych chi wedi even meddwl amdano peth o blaen? Cos mae yna concept a banal nationalism, nationalism ti ddim yn gweld, ond mae o yna, ti'n mynd sylwi bod yn sort of mynd i fewn i'ch ymenydd chi. Felly fan'na dwi wedi dechrau yn y wythnos y diwetha. Dwi wedi really mwynhau hynna. Dwi'n licio stwff efo symbolaeth. Ond pan dwi'n mynd i Dyffryn Ogwen wythnos nesaf, fydd hwnna'n sgwrs diddorol, achos mae gennyn nhw logo newydd y tymor yma. Oedden nhw yn stats fi o blwyddyn diwetha yn y generic, dos am byd i cymryd allan y logo nhw, just football efo bach o lliwiau. A ni'n meddwl, os ni'n gallu gwneud bach well, really, yn Bethesda. Tymor yma, maen nhw wedi dod allan efo logo newydd. Efo'r mynyddoedd arno fo, dyddiad newydd arno fo, mwrthwl arno fo. Felly, fyddai'n gobeithio gofyn rwan i grŵp hanes Dyffryn Ogwen be maen nhw'n feddwl o'r logo newydd yma. Cymysgedd, dwi'n meddwl, erbyn diwedd o cyfweliadau hirach, sgwrsio, efo mwy o ddyfnder, a wedyn rhai pethau jyst yn sort of casglu teimladau, achos lot o'r pwnc wedi jyst teimladau pobl. Mae hunaniaeth yn rhywbeth personol i pobl, lot o teimlad yn mynd i fewn iddo fo, felly fedrai'n bod gormod yn objectif am y peth. Mae'n really syni fi, actually. Sut ti'n dychmygu bod mwy o bobl yn Gwynedd yn ddefnyddio'r ddraig coch ar gyfer y logos? Dyna beth. Tybed, os kind of barn dy ti am pam mae hwnnw yn kind of fel y mae pam mae pobl kind of yn agosach at y ffin yn ddefnyddio'r ddraig coch yn fwy, wyt ti'n meddwl bod rhyw fath o kind of assertion o Gymreigdod fyna yn dweud, like, dyma'r symbol ar y ffin bod pobl o Loegr neu pobl kind of yn agosach at y ffin yn mynd i gwybod yn fwy yn hytrach na pont. Wyt ti'n meddwl bod rhywbeth yna? Yndw, dwi'n meddwl be na'i ffeindio. O be dwi'n gwybod just am Pel-Droed anyway, sy'n ni'n dweud. Dwi'n dychmygu na'r teimlad ydy bod nhw
mor agos i'r ffin, mae rhaid dangos bod nhw ddim yn Lloegr. Mae rhai o'r tîm yma'n really agos i'r ffin. Ti'n edrych ar rhyw rha, even Wrexham, diolch yn bell o Gaer o gwbl, a mae Gaer yn Lloegr, mae dros y ffin, a mae'n kind of fatha invisible border na, rhwng ardal Lloegr a ardal Cymru fyny fanna. Felly dwi'n dychmygu na bwriad ydy'r rhoi symbolaeth allan na bod ni yn tîm Gymraeg. Mae pobl Wrexham reit proud o fod yn Gymraeg a dangos i Cymreictod tra bod nhw'n mynd i gema yn Lloegr. Nhw ydy'r tîm Cymraeg yn y lig. Gobeithio fydd pethau fel yn dod allan mwy wrth trafod efo pobl, sut maen nhw'n teimlo am y peth. Hefyd, da ni mor agos i clybiau mawr just dros y ffin yn Lerpwl, Manceinion, mae yna clybiau huge o fanna. Dwi'n meddwl ella i cael y distinction na bod yndan da ni'n agos, ond da ni yn Gymraeg, da ni yn Nghymru. A ella mae pobl Gwynedd ddim yn teimlo fod rhaid nhw wneud hynny, achos bod nhw digon pell i ffwrdd o Lloegr. Ond fyddai'n really diddorol i weld, ella trafod efo'r clybiau, os mae hyn yn peth maen nhw'n meddwl amdan. Ella pobl sydd wedi creu y logos, nath nhw gofyn am drai goch neu ddim. Fyddai'n diddorol i glywed be mae pobl yn meddwl am hynna. Falle fasau'n ddiddorol hefyd i weld os oes wahaniaeth nid just rhwng yr ardaloedd, ond rhwng yr amserau mae'r logos wedi cael eu creu. Wrth gwrs bydd cwpl o clybiau yn lot hyn na clybiau eraill. Os clybiau sydd wedi dechrau yn y 50au pan oedd tryweryn yn digwydd, a roedd lot o bethau yn gwneud ymosod tuag at Cymreictod, efallai mae yna wahaniaeth rhwng y clybiau yna a'r clybiau sydd wedi cael eu sefydlu yn y 90au pan oedd mwy o momentum ar gyfer Cymru, a roedd Cymru yn dechrau teimlo fel gwlad ei hun. Yn hollol. Be dwi'n gobeithio wneud rwan efo dipyn bach o'r stats ma, gen i fi outline o pa bryd oedd clybiau wedi cael ei ffurfio o stwff, ond sy'n neis cael, fel ti'n dweud, cael ella penodau o momenta yn hanes gwleidyddiol neu be bynnag sy'n mynd ymlaen yn Gogledd Cymru, o weld be di'r trends o be sy'n mynd ymlaen efo'r logos a pethau. Sy'n neis cael syniad fel actually. Ti'n rhoi syniad o da i fi wan, Jonathan? Diolch. A hefyd, mae'n adeg gwleidyddol reit ddiddorol i wneud ymchwil fel hyn, ond yn enwedig gan edrych ar y polls, pan mae un plaid fel Reform yn wneud yn dda iawn yn y polls yng Nghymru, a be mae hwnna'n golygu ar gyfer Cymreictod, a wedyn mae'r prif parti arall yn y polls ar y foment yw Plaid Cymru, so mae yna, beth sy'n galw fe, mae rhyw fath o contensiwn fyna rhwng be mae pobl yn meddwl o Gymreictod yn enwedig yn y political climate ni ynddo fe ar y foment. Mae'n ddiddorol. Yndi, yn hynod. A gennym ni pethau ar y funud sy'n efo pobl yn defnyddio fflagiau i dangos be nhw'n teimlo. Mae yna risg, dwi'n meddwl, o'r fflagiau ma'n dod yn symbolaeth gwahanol yn dibynnu ar pwy sy'n chwifio nhw, ella, pwy sy'n gwisgo nhw. Olygiad y draig goch yn Stadiwm Wrexham i gwahaniaethau efo rhywun di roed ar bont yn rwla, yn agos i rwla. Felly mae'n adeg really diddorol ar rhan symbolaeth, dim just yn Pel-Droed, ond yn cenedlaethol, really. Gennym ni y dadl yma hefyd o ardal Gwynedd hefo'r mwyaf o iaith Gymraeg yn ei logos, ond lot o hanes lleol, ac wrth gwrs Gwynedd yn hanesyddol y mwyaf o cymorth i Plaid Cymru, felly mae'n diddorol gweld sut fydd pethau'n dod allan efo ardaloedd fel la. A dwi'n meddwl mae'n adeg da i wneud o, fel ti'n dweud. Ni'n licio defnyddio hanes ar y funud i dangos i pobl pam mae hanes yn pwysig. Bod hwn yn prosiect am Pel-Droed, mae yna thema gwahanol yn dod allan ohoni sy'n gallu ffitio i trafodaethau sy'n dod i fyny heddiw, really. A dyna beth sy'n bwysig am hanes ar y funud, dwi'n meddwl, ydy i gallu trafod pethau pynciau fel yma. Yn enwedig, mae dy bwnc ti, mae pobl yn meddwl, cyn i fi wneud ieithyddiaeth, o'n i'n gweithio, wrth gwrs, fel mewn y byd cerddoriaeth. Mae pobl yn tueddol o feddwl bod hanes a cerddoriaeth a pêl-droed a pethau fel hyn sydd yn edrych yn eitha
nid unig, ond ma' nhw'n kind of penodol, ma' nhw'n pwnc penodol. Mae pobl yn tueddol o anghofio kind of relevance y pwnc i kind of bopeth arall. Yn pêl-droed neu yn diwylliant fel yna, chi'n mynd i weld microcosm o beth sy'n digwydd yn y byd, really, o ran pwy sy'n yn y clwbiau, pa fath o person sy'n cefnogi'r clwbiau, pwy sy'n perthyn y clwbiau. Mae pethau fel yna yn kind of really mynd i ddangos rhywbeth am kind of lle ydyn ni ar y foment, siwr o fod. Ie, yn union. A mae pethau fath o Pel-Droed a music yn pethau dyn ni'n meddwl am bob diwrnod i lot o bobl. Dim jyst Pel-Droed, chwaraeon neu beth bynnag ydy'r peth. Mae yna lot mwy o pwyr ynddyn nhw na mae pobl yn feddwl, sy'n ni'n dweud. Fel oedd Martin Jones oedd yn dweud bod Pel-Droed yn adeg i pobl dangos eu teimladau mewn ffordd saff. Mae yna risg ar y funud, wrth gwrs, bod pobl yn dangos eu teimladau ar y strydoedd, a diom yn ffordd saff i wneud o allan ar y funud, ond mae pethau fel cerddoriaeth yn hanesyddol wedi bod yn trafod lot o gwleidyddiaeth, yn lot o teimlad i fewn i'r peth. Dwi'n meddwl mae yna pwysigrwydd yn pan dyn ni'n edrych ar hanes rwan, i edrych ar y pynciau yma sy'n bodoli bywydau pobl bob diwrnod, dim just pan maen nhw yn mynd i roi pleidlais i Plaid Cymru, ond rhywbeth maen nhw'n meddwl am bob diwrnod, ac ella ddim yn even gwybod bod nhw'n meddwl amdano fo bob diwrnod. Dyn nhw'n sylweddoli, mae jyst yn rhan mor fawr yn bywydau pobl bob dydd. Dwi'n meddwl bod yna angen i ddeall y pwyr o'r pynciau yma. Dim jyst yn hanesyddol, ond heddiw, ond mae hanes yn ffordd i ni kind of dod â'r pwnc at y ffrant, really. Ie, yn gymws. A hefyd, ni'n gallu sôn am oriau am kind of hunaniaeth a pêl-droed, achos mae kind of like ffordd o hunaniaethu am pêl-droed yn eitha ddiddorol. Wy'n gwybod bod mae fy modrybi yn byw yn Abertawe, yn wrth gwrs, sut ti'n meddwl ei bod hi'n pleidleisio, cefnogi, tîm pêl-droed Abertawe, ond mae hi'n cefnogi Chelsea. Mae yna like, rhyw fath o kind of ffordd mae pobl yn hunaniaethu gan pêl-droed yn ddiddorol iawn, achos dwi ddim yn glir na gyda. Mae pobl yn teimlo'n cryf amdano fe. Ac yn aml, mae'n aml, mae gen pobl 4 tîm neu rhywbeth maen nhw'n supportio. Dwi jyst yn edrych ar dad fi, mae dad fi'n esiampl gret, o boi sy'n lyfio Pel-Droed. Mae'n lyfio'r tîm Cenedlaethol, mae'n lyfio'r tîm lleol, mae'n lyfio Man U. Mae'n licio Abertawe, cos fan'na gath o'i magu, ond mae'n sportio Bangor, achos dyna sy'n lleol rwan. A wedyn, mae gen lot o pobl hyd yn oed, di hwn ddim yn, obviously, sy'n ni'n lyfio mynd at pobl sy'n cyfnogi tîmau o dramor. Pobl yn just dilyn Roma neu dilyn Bayern Munich, a mae yna rhyw gysylltiad o pam. Weithiau, does dim, maen nhw just yn licio gwylio nhw. Ond yn aml, mae pobl gyda tîm lleol, a wedyn gen nhw'r tîm cenedlaethol, a wedyn gen nhw'r tîm fawr, os ti'n licio, Premier League, neu rhywun fel Lerpwl, neu Man United, neu Chelsea, neu Arsenal, rhywun fel. A mae'r rhesymau pam mae pobl yn dewis y tîm yma yn gallu bod yn really diddorol. Dad yn supportio, neu mam yn supportio, neu mewn teuluoedd weithiau mae'r holl teulu yn supportio Lerpwl, a weithiau mae yna un plentyn yn dweud, actually, am bod pawb yn supportio Lerpwl, dwi ddim a na i supportio Everton jyst i bod yn gwahanol. Ond mae yna lot o pethau mynd i fewn i hyn. A wedyn pethau mynd yn gymleth, swn i'n credu, os mae yna lot o pobl Gogledd Cymru yn agos at ffin fyd, yn supportio Lerpwl. So be mae hynna'n golygu wedyn, os gen ti'n supportio Wrexham a Lerpwl, gen ti dy tîm lleol, ond hefyd gen ti dy tîm mawr. Dwi'n yn siŵr, dwi'n yn gwybod os mae cefnogwyr Wrexham yn teimlo fel o, dwi'n yn siŵr achos bod gen nhw hanes o fod yn really llwyddiannus, so efallai bod nhw ddim. Weithiau mae tîm yn dod at ei gilydd, weithiau mae nhw ddim. Felly mae'n diddorol ffeindio allan y teimladau pwerus, ond wedyn sa'ch chi dal yn supportio. Mae'n dod yn peth really diddorol, cymleth weithiau. Weithiau dim gymleth o gwbl, dos na'm reswm mawr amdano peth, ond dwi'n edrych ymlaen ffeindio allan gwahaniaethau rhwng
be mae pobl yn deitha fi, really, pan dwi'n gwneud y cyfweliadau yma efo gefnogwyr a falle. Wrth gwrs, sa'n siŵr os ti wedi dweud yn barod, ond ti'n cael dy gefnogi gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Beth sy'n golygu mae'r rhaid i ti ysgrifennu dy traethawd tir fel fi yn y Gymraeg. Wyt ti'n mynd i gasglu'r data yn Gymraeg? Wyt ti'n meddwl bydd o bas o wahaniaeth rhwng Cymru Cymreig sy'n siarad Cymraeg a Cymru sydd ddim yn siarad Cymraeg yn mynd y ffordd maen nhw'n kind of ymateb i'r efallai'r symbolau o'r Draig Coch neu kind of y tîmau lleol. Wyt ti'n meddwl bod wahaniaeth rhwngddyn nhw yn ei ymgysylltiad â pêl-droed? Ie, efallai. Bydd o'n diddorol gweld, obviously byddai'n trio gwneud cyfweliadau yn y Gymraeg, ond hefyd mae'n bwysig i adnabod bod Cymreigtod yn ddim bob tro wedi gysylltu efo iaith. Mae rhai pobl yn teimlo'n Cymraeg ofnadwy, ond ddim yn siarad y iaith. Felly, fydd o'n bwysig, dwi'n meddwl, yn y prosiect, achos pan ti'n trio newid rhywbeth o'r Saesneg i'r Gymraeg neu'r Gymraeg i'r Saesneg, weithiau ti'n gallu colli'r be mae pobl yn feddwl weithiau, mae'n y risg o hwnnw, felly dwi'n meddwl i fi fydd yn bwysig cael y gwahaniaeth yna, dim trio newid be mae pobl yn ddeud. Be fyddai'n ysgrifennu fydd hynny gyd yn y Gymraeg wrth gwrs, ond dwi'n meddwl pan ti'n cymryd geiriau pobl sy'n deud pethau i chi efo teimlad, yn enwedig efo rhywbeth fatha hunaniaeth a cenedl, a sut mae pobl yn cofio pethau, maen nhw'n reit bersonol. Felly, fi rhaid i kind of rhoi parch i hwnna. Ac actually adnabod ella bod oes gwahaniaeth rhwng faint o pobl sy'n eisiau siarad Cymraeg efo fi yn ochr Gwynedd neu yn Dimbych neu yn Sir Fôn. Mae'n anodd, mae gennym fi kind of lot o syniadau gwahanol i pethau yma. Mae'n anodd weithio trio cadw fo i gyd mewn un lle, ond ella just, chydig o brawddegau yn just adnabod pa iaith mae pobl yn penderfynu trafod efo fi, neu bod nhw'n gallu siarad Cymraeg, ond ddim yn cyfforddus wneud cael eu teimladau ar draws yn y Gymraeg gymaint. Yn sicr, swn i'n ella ddeud hwnnw weithiau. Os ydy rhywun yn gofyn i fi sut dwi'n teimlo am rhywbeth, mae hynna'n gwahanol i just trafod pwnc mewn iaith. Felly fydd o'n diddorol cael gweld pa geiriau sy'n dod allan. Yn enwedig, dwi'n gobeithio fydd y sgwrs wrth nesaf am pwnc logo Bethesda, fydd hwnna'n just y siampl sydyn o be mae pobl yn penderfynu wneud. Mewn chydig o eiriau, be maen nhw'n penderfynu ydy'r geiriau pwysig i ddeitho fi. Ydyn nhw'n Cymraeg, ta ydyn nhw'n Saesneg, ta be. So fydd iaith yn rhan diddorol o'r pwnc. Yn wedi ar y funud, mae lot yn mynd ymlaen yn dadl. Mae yna o hyd dadl am y iaith Gymraeg wrth gwrs. Felly mae'n pwysig, dwi'n meddwl, i adnabod hynna a roed o i fewn i'r prosiect. Wrth gwrs, ti'n mynd i cael rhyw fath o metadata reit ffantastig yma os wyt ti eisiau gwneud rhyw fath o ymchwil sosio-ieithyddol i'r ffordd mae pobl yn ddefnyddio'r Gymraeg a Saesneg gan gysylltiad pêl-droed. Mae hwnna'n swnio'n... Mae'r prosiect i gyd yn swnio'n gyffroes a ddiddorol, a really cyfoes i rhoi rhyw fath o taflu goleuni ar sut mae sefyllfa yn Ngogledd Cymru yn newid siŵr o fod, a sut mae hunaniaeth yn newid dros amser. Cyn i ni orffen ein sgwrs, mae dau gwestiwn gyda fi hoffwn ni gofyn jyst cyn i ni gloi. Mae cwestiwn cyntaf yn cysylltiedig â beth o'n i'n dweud, ond tasau rhywun eisiau ymgysylltiach pwnc chi yn fwy, yn gwybod mwy am maes ymchwil neu unrhyw beth, beth maen nhw'n gallu wneud os podlediad, llyfr, rhywbeth arall, yn bod nhw'n gallu wneud i ymgysylltiad dy gwaith ti? Mae'n pwnc diddorol. Does na'm lot i fod yn wir. Mae yna lot o bobl yn trafod Pel-Droed o hyd, ond ddim yr hunaniaeth. Mae Welcome to Wrexham yn ffordd dda i sort of deall. Dwi ddim yn gael fy nhalu gan Ryan Reynolds a Rob McElhenney. Neu Disney Plus. Na Disney Plus, na. This is not a sponsor ad. Ond, does dim rhaid i pobl gwylio'r holl beth. Mae yna 4 season o'r peth. Ond mae yna episodes lle maen nhw'n trafod fel Gresford a pethau felly. Lle maen nhw just yn trafod yr hanes lleol a pa mor bwysig mae Pel-Droed i bod i'r hanes lleol a pa mor
mae wedi golymu at ei gilydd yn mor gry yn Wrecsam, mae o just yn sgwrs diddorol di dod allan o hwnnw. Hefyd, mae gennych chi pethau ar Pel-Droed merched yng Nghymru sydd wedi bod yn gret dros yr haf yn dod allan. Yr hawl i chwarae ar S4C yn gret yn iaith Gymraeg fyd. Really diddorol. Yn trio rhoi at ei gilydd mewn ffordd hawdd i ddeall hanes y merched dros y canrif diwetha. Mae yna dipyn o heina, so mae pobl yn licio eisiau edrych ar y sgwrs merched, hawl i chwarae, The Women in Red, Together Stronger, hyn yn iaith Saesneg wrth gwrs, ond mae hyn yn gyd ar BBC a yn reit hawdd i ffeindio. Fel llyfr, hanes Pel-Droed yng Nghymru, mae llyfr Phil Stead am y tîm cenedlaethol yn gret, The Red Dragons. Mae hwnnw'n lle dda i fi di fod yn dechrau, darllen trwy hwnnw, just dangos y stori dros eto ganrif neu beth diwetha, ond mae e hefyd yn pwyntio allan pethau reit diddorol am fans Gogledd Cymru, lle nath Spirit of 58, y dillad, mae pawb yn gwisgo'r bucket hats, lle mae pethau fel wedi dod o. Ag yn aml, Gogledd Cymru dio, mae Spirit of 58 yn bala, so dyn ni reit proud o pethau fel yma, dwi'n meddwl. Ond fydd y trafodaeth yna o'r pethau fel y gwisg a Spirit of 58 yn dod allan yn y phrosiect. Yn academaidd, dos dim lot, i fod yn wir. Mae yna gwaith Martin Jones am Cymru a adeg y rhyfal yn really diddorol. Ac yn y ffordd mae o'n mynd at y gwaith yn tebyg i be fyddai'n neud, ond lot o defnyddiad o papurau newydd o pethau felly. Mae yna lot o pethau diddorol yn dod allan yn fanna. Fanna swn i'n yn mynd â pobl. Mae yna llyfr newydd wedi dod allan, dim i wneud efo Pel-Droed Cymraeg, ond gan gyda blwyddyn yma wedi dod allan, More Than a Shirt, How Football Shirts Explain Global Politics, Money and Power. Hwna di next read fi, dyna fyddai'n darllen probably wrth nesaf. Dyma newydd dod allan, so brand new. Ond mae hwnna'n trafod, really, be o'n i'n trafod yn yr MA, ond fydd hefyd yn dod i fewn i hwn, hefo pynciau fatha'r logos a'r kits a pethau fel la. Felly hwnna fyddai'n edrych ar nesaf, a sy'n ni ddeud, fydd hwnna'n reit diddorol. Na mae'n swnio'n rili ddiddorol. A wedyn, rhywbeth tym bach ysgafnach nawr, rai. Fel pan o'n i'n dechrau, o'n i'n sôn am y heriau sy'n dod gyda wneud ymchwil. Yn enwedig gan fod yn myfyrwraig PhD. So be wyt ti'n neud i gadw'n sane yn ystod y proses ymchwilio? Os, Love Island, chwaraeon, cyffuriau, unrhyw beth, beth ti'n neud? Gyda'i mix, really. A ni actually di ffeindio, nath ni wneud gael sgwrs gyda'r coleg, un o'r sesiwn hyfforddi, lle oedd rhywun di dangos i ni y gwahaniaeth rhwng, dwi'n yn cofio be oedd enw nhw, so fydd i ddim yn hapus am hynna, ond y gwahaniaeth rhwng pethau da chi'n meddwl sy'n helpu a pethau sy'n actually helpu chi roed switch off. Mynd i'r gym, rhywbeth, yn helpu chi, ond actually ddim yn rhoi switch off i chi. Mae o just yn neud pethau'n waith weithio. So nes i actually sylweddoli bod, dwi'n reit active, dwi'n mynd i'r gym, dwi'n chwarae ffwtbol bob weekend. Mae ffwtbol yn ffordd gret i rhoi switch off, cos ti methu meddwl am dim byd ar wahân i'r ffwtbol, ond dio ddim yn stress-free activity, o beth dwi'n ffeindio. Cerdded efo'r ci hyd yn oed, dwi dal yn meddwl am gwaith wrth cerdded y ci, o'n i'n ffeindio. Achos ti'n cael y kind of fresh air, ti just yn gallu meddwl yn gliriach. Felly, dwi wedi really bod yn bwysig i fi i gael just darllen llyfrau, nofela, even chwarae PlayStation. Rhywbeth sy'n dwi yn hollol rhoi switch off. Does dim bwys os ti just yn darllen i gwaith, ti o hyd yn invested yn y thing, a neud nodiadau a pethau felly. Ond darllen nofela, rhywbeth i fi dal yn ynwylo i, felly bod fi ddim yn pico'r ffôn i fyny, a dim doom scrolling os dwi'n actually dal y llyfr. Mae hwnna di really helpu fi. Rhywbeth hollol gwahanol, sci-fi, neu rhywbeth hollol ddim i ddeud efo pwnc fi, yn helpu fi i roed switch off. Unrhyw beth da ar y foment? Ti'n darllen unrhyw beth da? Dwi'n newydd gorffan llyfr R.F. Kwang, Babel.
O, mae'n ffantastig ond fe. Nes ti Ie. mwynhau fe? Do, o'n i bach fel, o'n i'm yn gwybod, nes i just gweld, o pawb yn dweud, paid a googlo be di'r stori, just darllen o, Mm. a just... Honestly, oedd o'n, fel nofel, o'n i di syni ar pa mor borderline academaidd oedd o. Mm. Hefo gyd o'r tystiolaeth am llenyddiaeth a iaith oedd yn mynd i fewn i'r peth. Really diddorol fath o llyfr. Dio ddim yn rhywbeth swn i di pigo fyny ella sa pobl ddim di deud pigo hwn i fyny. Mm. Dwi'n licio stuff sci-fi, ond ie, yeah, wir yn diddorol, a mae'n hollol cymryd chdi allan o, Mm. real life. Ti'n methu edrych ar ffôn heb gweld pethau nuts ar y funud. Ie, yeah, mae hwnna'n fatha escapist, storiau escapist ydi ffefryn fi. Roedd Beibl yn... Os wyt ti wedi mwynhau Beibl, dwi'n newydd fel oi falle diwrnod cyn. Dwi wedi gorffen Catabasis, sy'n hefyd gan Araf Kwang, Okay. ei nofel newydd hi. Mae Yeah. hwnna'n ffab hefyd. Mae'n eitha tebyg, ond ie. Cool. Mae'n dda. Yeah. Gwych. So, yn olaf, just cyn i ni fynd, ble mae pobl yn gallu diffeindio di? Nid yn y byd, mae gael-lein. Wel, os ti'n mynd i Sir Fôn, cymryd chwyth. Yn benodol, dwi wedi bod yn defnyddio Instagram mwy na ddim. Mae Instagram yn lle dda, gen i fi cyfrif gwaith newydd, at beth.jones.hanes. Fanna dwi'n postio mwy na ddim. Dwi wedi dechrau hwnna jyst i gael gyd o stwff gwaith, be bynnag dwi yn neud, sgwrsiau dwi'n gael yn y wasg neu rhywbeth fel la. Fanna di'r lle gorau i ffeindio fi. Mae gennau LinkedIn, ond dwi ddim yn pro ar y LinkedIn, ond dwi yna. Diolch. So, diolch am dod, Beth. Oedd yn ffantastig. Bydd rhaid i ti dod nôl ar ôl i ti wneud couple o gyfweliadau falle flwyddyn nesaf, jyst i sôn am beth ti wedi darganfod yn fwy. Ond wych, diolch am ddod. Ie, diolch yn fawr i chi, dwi wedi wir mwynhau. Diolch yn fawr iawn am rando ar y bennod hwn o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, glywon ni oddi wrth Beth o Mhrifysgol Bangor sy'n ymchwilio hanes Pel-Droed yng Ngogledd Cymru. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon a hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar ei hoff lwyfan podlediadau. Diolch eto am rando a byddwn ni'n ôl gyda chi mewn pythefnos gyda mwy o ymchwil. Diolch pawb.